Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicíbbar, 8 tarík January 2026. Aijjar hóboror surhí. Kataror UNHCR boitók Rohingyare modot goríbor. Iranor zimmadaror toiyari Racia dái zaibor kucíc. Rohingyar sinta, Mog Bormar zulumor Rohingyar hók mari. Cainar hókumotor hosúmot Amerikar théng goladon. Arkan Stateor gura fuaindór biyaramor cikar. Ukrainor uore Frans Briticor modot. Mongdo cóoror Rohingyar perecan, military training dibor. Europe Unionor modot Bangladecor bútor. ASEAN decor soddaror boitók, Bormar military decor mamala hól goríbor. Aijjar hóboror kúlasa. Kataror hókumotor Amir Sheikh Tamim bin Hamid Al Thanir hókumotor UN or modé héndilla charity insaniyotor modot goré dé zimmadar dé UNHCR or zimmadar ibá loiyóna Bangladec Cox's Bazar kemor modé mocora goijjé dé yíanor fuañti. 33 wan kemor bútore duk fadde ziín niki 8 bosór, 9 bosór hañsé foijjonto refugee halotor modé duk fadde e Rohingya refugee ókkolore modot gorí zaibolla buli UNHCR or zimmadar Mister Ibu de héndilla Kataror hókumotor modot goré dé tail loiyóna razi robbotor sáñte mocora goijjé dé híyanor fuañti Rohingya refugee lla hámica Kataror hókumotor torfóttun modot gorí aiyér dé yíanor uore UNHCR or torfóttun beca beci cúkuriya gán adai goijjé dé yíanor fuañti. Muúmikka Rohingyalla buli hámica Katare modot gorí zaibo. Ar Rohingya ókkol kemor bútore cántir torof tákit faribólla dé dabai cútor dé héndilla Rohingya ókkol aramiyotor sáñte táki faribólla buli UNHCR loi muúmikka modot gorí zaibo buli razi robbotor sáñte aziya elan goijjé dé híyanor fuañti. UNHCR or torfóttun Kataror hókumotore beca beci cúkuriya gán adai goijjé. Yían óiye dé Katar report. Iranor hókumotor Supreme Leader Ayatollah Khamenei de Iranor hókumotor President Masudor torfóttun ehónor thaimor modé Iranor modé ettorfiya decóitta ókkole fosón no goré dé decóittar uore beca beci zulum gorí aiyér dé zibá Ayatollah Khameneir hókumot ibáre hótom gorí zaibolla dé noiya hókumot boni aibólla buli Iranor decóitta ókkole hórtal goré dé híyanor fuañti. Hórtal goré dé héndilla beca beci manúic mariyóna házaror uore foijjonto manúic ókkol bon gorí raikké ar zulum goré dé héndilla mamala ínore no ruké dé óile Amerikar President Donald Trumpor hókumotor torfóttun goliyóna muúmikka hórtal goré dé ítarare basai loi zaibo, héndilla Ayatollah Khameneir uore hámela gorí luksan foóñsai zaibo buli Iranor hókumotor uore Amerikar torfóttun dañr húñciyari diyé dé híyanor fuañti. Iranor Supreme Leader Ayatollah Khamenei ehónor thaimor modé Racia dái zaibolla toiyarit lodde héndilla report ókkol bairot dé híyanor fuañti. Ar híbar fuzzén dé híbar doulot loiyóna Raciar modé tákibolla dé ar Racia dái zaibolla dé muúmikka hórtal ibá ruki no faré dé óile híba dáibo dáibo dé héndilla halotot mukabela gorér buli Iranor torfóttun elan goijjé dé híyanor fuañti. Iranor President Masudor torfóttun Iranor decóitta ókkole saádde híyanore muúmikka larasara gorí ham goríbo buli biccácor sáñte decóitta ókkolore wada diyé dé híyanor fuañti. Ehónor thaimor modé Iranor Ayatollah zibá Khamenei asé íbaye decóittar uore berahmitor sáñte zulum ókkol gorér buli hoiyé. Yían óiye dé Iran report. Amerikar cóor Californiar modé asé dé Professor Doctor Azim Ibrahimor torfóttun Rohingyar halotoré beca beci sintar sáñte báfa sinta goré dé híyanor fuañti. Ehónor thaimor modé Arkan Stateor bútore military council zaiyóna zibá Mog hátiyar dóijjé dé Arkan Stateore kobza gorí hókumot gorí aiyér dé híyanor fuañti. Mog Borma military council edde Mog hátiyar dóijjé dé dunúwaye Rohingya ókkolor decór right, azadi, cánti cóntilla honó hálotor modé báfedde híyanor uore nái de híyanolla bóli mumkin Rohingyar hálot bicí hóraf óit fare de híyanor fúañtila. Military Council e ehónor thaimor modé decór radar bút gorédde íbar modé Rohingyalla honó ekkán sinta báfana goijjé de yían nái de yíanolla bóli na. Arakan State or bútore Mog hátiyar dóijje dháiyo Rohingya ókkolor decór right azazire dibo de héndilla acá ummid nái de yíanor uore Rohingya bóli hoiyé tará no maner ar Rohingya hoó de nam yíanoré tará gosí no lodde yíanor uore Doktor Azim Ibrahimor torfóttun sintar sáte elan goijjé de híyanor fúañtina. UN e de, international de, insaniyotor hókor de, ASEAN decór torfóttun Rohingyar mamalare murhai báfiyana hól gorí zaibolla de, ehónor thaimor modé Mog Borma dunuwaye miliyana Rohingyare honó hálotor modé gosí loibo de héndilla ummid dahá no zar bóliyo Doktor Azim Ibrahime sintar sáte elan goijjé. Yían óiye de RFA report. Chainar hókumotor President Jinping or Foreign Minister Wang Yi torfóttun US President Donald Trump e fura duniyar héndilla adalotor zimmadaror dhíkka gorí ze honó decór modé goliyona hámla gorér, ze honó mikká théng golai der, ar endilla kisímor gorédde óile yían ekkán duniyar kanunor hélaf gorí zar bóliyo Chainar President Jinping or hókumotor Foreign Minister torfóttun Amerikar hókumotore hosúrban diyé de híyanor fúañtina. Héndilla Venezuelar President Maduro de, ehónor thaimor modé Greenland de, Iran de, Mexico de, héndilla Colombia de, aró becá becí dec ókkolor modé Amerikaye théng gola di luksan foóñsaibolla de duniyar modé larái dhoóñr ói zaibo de héndilla nicána torika loina Amerikaye hórkot ókkol gorédde yíanore zoldi rukíbolla de ze honó decór modé héndilla théng golai no dibolla de duniyar kuçó zimmadaror dhíkka gorí ham no goríbolla bóli Amerikaye endilla gorédde yíanor uore Chainaye honó hálotor modé mani lowa no zaibo. Amerikaye gorédde yíanor uore Chainaye furafuri hosúrban diyé. Yían óiye de China report. Myanmar Arakan State Mog hátiyar dóijjore dhaittor hottún kabza gorí raikké de héndilla cóor inor bútore ziín niki gura fuain ókkol asé hítarare biyaramottu basibálla de mumkin héndilla osina biyaram ókkol noóibolla bóli dabai ocút ókkol héndilla kakuisé mare de dabai íba ehónor thaimor modé nukulanor zoriya becá becí cóor ókkolor modé dabai ocút marit no fare bóliyo héndilla dabai ocút mare de zimmadaror torfóttun sintar sáte elan goijjé de yíanor fúañtira. Ehónor thaimor modé dabai no mare de héndilla zaga hín óiye de Mrauk, Kyauktaw, héndilla Paunajue, Maungdaw, héndilla aró kissú zaga ókkolor modé gura fuaindóre dabai ocút mari no fare de híyanor fúañtira. Mumkin dabai nukular de hálot loina deri ói zar goidde óile dabai íba mare de óile honó hálotor modé faida noóibo de híyanolla bóli na zoldi dabair becá becí zoruri de híyanor fúañtira. Gura fuain ókkolottún becá becí biyaram ókkol boni aiyé de hínottún basi zaibolla bóli zibá kakuisé hoó de dabai íba mumkin maribálla bicí omilor hálotor modé ógiyoi goi. Ar becá becí Arakan State or modé hospital de dabai ocútor omil ónor zoriya bicí manúic ókkolottún biyaram loi mukabela gorá forer. Yían óiye de Myanmar report. Russia de Ukraine or bútore larái soledde mamela híyanore razi robbotor sáte elan gorí baade mumkin héndilla France President Macron ot British Prime Minister Starmer hókumotor torfóttun duni dece miliyena Ukraine or modé military foóñsaina Ukraine ore hefazot rakíbolla de mumkin Russia ye Ukraine or uore hámla gorí no fare de héndilla torika loina mumkin hámica France de héndilla British or torfóttun military ókkol Ukraine ot foóñsaina modot gorí zaibolla razi robbotor sáte aziya duni dece elan goijjé de yíanor fúañtira. Héndilla Russia r President Putin or torfóttun héndilla European Union de British France or torfóttun military no foóñsaibolla bóli tarár torfóttun mana gorí aileyó larái razi robbot ónor zoriya héndilla Ukraine ore hefazot rakónor modé duni dece modot goríbo de híyanor fúañtira. Héndilla US dollar billion or uore foijjonto modot gorí zaibo bóliyo hoiyé. Yían óiye de Ukraine Russia report. Myanmar Arakan State Maungdaw elakar modé héndilla Rohingyar gura fuain 18 bosór uore de héndilla Rohingyar maiyafuain ókkol 18 bosór uore óiye de hítarar torfóttun mumkin Arakan ore hefazot rakónor modé héndilla zibá Mog hátiyar dóijjore dhaittor torfóttun training loi zaibolla bóli héndilla Maungdaw cóoror Shuiza elakar manúic ókkolore farar maincé dhakina meeting or sáte fottí zon gór hain héndilla mumkin lorai training di zai folla buli aros goijjé de híyanor fuañtena no zadde óile hítarare kanunir torof sáza di zaibo buli farar mazé zimmadar banai diya giyé de hítarar torfóttun mitinor mazé dakiyóna Rohingya ókkolore aros gorédde híyanor fuañtena Arkanore hefazot rakibálla de, Arkanore torki óibolla de, héndilla Arkanor bútore honó halotor mazé ducmon ókkole hámla gorí no farile torika loi training di dakibálla buli, training diya foribó buli hoi héndilla farar zimmadar ókkole boiçókor mazé icára goijjé buli yó héndilla perecanir sáñte yó riport goijjé de híyanor fuañtena. Ehónor thaimor mazé Rohingyar gura fuain ókkol beca beci sinta de, lekáfora gorédde héndilla fuain ókkol beci perecanir sáñte héndilla Arkanottún neeli zaibálla de kessú nize dhoraiyóna Bangladecor kemot zar gorí de héndilla yó asé buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar riport. Bangladecor Prime Minister razar bút íba February 12 tarikor mazé ói zaibo de din íbar mazé Europe Unionor President Mrs Leyenor hókumotor zimmadar zibá Mrs Paula torfóttun Bangladecor rajdán Dhakar mazé sófor goijjé de íbat Bangladecor hókumotor toitta Prime Minister interim government Doctor Muhammad Yunus de zibá niki BNP toitta zimmadar Mr Tarek Rahman loi yó mocuwara goijjé de híyanor fuañtena Bangladecor bútore razar bút íba cántir torof ói zai faribálla de decóitta ókkole perecani no fa de héndilla torika loiyóna toitta hókumotore bútor uore modot gorí de ar Bangladecor mazé cántir torof, democracyr torof bút boni aiyé de híyanor uore yó Europe Unione beca beci cúkuriya de ar zendilla lage héndilla modot goríbo buli yó hoiyé. Yián óiye de Bangladesh riport. Chainar hókumotor President Marcosor hókumotor Foreign Minister ASEANor Bormar mablar uore zimmadar loiyóna ham gorí zaibo de Mrs Maria Bormar rajdán Naypyidaw mazé sófor goijjé de íbat Myanmar Military Councilor toitta President Min Aung Hlaing loi de Military Councilor minister ókkol loiyóna mocuwara goijjé de íbar mazé mumkin Philippinor hókumotor torfóttun Bormar bútore sóiyi democracy de cánti de decóittar uore soledde kún hárabi zulumore bon goríbolla cántir torof boni aibálla buli Philippinor hókumotor torfóttun Bormar ASEANor mablar uore diyan di zaibolla zimmadar banaiyé de Mrs Maria torfóttun Military Council loi mocuwara goijjé de híyanor fuañtena héndilla ASEAN decór torfóttun fañssán corotor uore Bormar mablare hól gorí zaibolla buli hókum goijjé de mabla yíanore furafuri boni aibálla buli militaryre aros goijjé de híyanor fuañtena militaryr torfóttun ó mabla yían loiyóna hól gorí zaibolla buli Philippinor hókumot loi mocuwara goijjé de híyanor fuañtena héndilla 2026 noiya bosór íbar mazé Philippinor hókumotor torfóttun ASEAN decór sodar hísafe zimma loiyé de híyanor fuañtena Bormar mablare hól gorí zaibolla yó toiyarit loibo buli yó hoiyé. Yián óiye de military ASEAN riport. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor soóya, foóñsoya, like, comment, share goróya, hóbor fúnoya, Arkan Time ore subscribe goróya, onora beggúnore tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.